Wénten panjak matur banban. Inggih, riwau sakadi asapunika sayuwakti paketel wacanan Ida Dalem Dukut. Né mangkin wénten raris panjak-panjak sané wénten irika ring jagat Nusa matur ring linggih Ida saha banban alus. Indik i sawang isi gumi. Mungguing atur panjaké irika sané wénten ring jagat Nusa, nguningayang raris mungguing kawéntenan i Dalem Sawang rinakalaning ngamel jagat ring Nusa. Bah. Nglimbakang kadurjanan. Mungguing pamargan Ida, pamargin Ida rinakalaning ngamel jagat irika ring jagat Nusa. Wantah setata punika ngambekang kadurjanan, momo murkané punika sané setata mamurti, ya. Nika mangda Ida lampus. Kéwanten yén kangkat atur titiang majeng ring Ratu, titiang né mangkin mapanglungsur, mangdané Palungguh Iratu prasida punika nyedayang ipun. Nah. Ngiring Ratu ngamunggahang. Né mangkin wantah Iratu sané pacang iringang titiang, mangda sida nyén Iratu punika ngamunggahang. Nah. Bukit Ngundi irika wisman i sawang. Wantah ring Bukit Mundi sayuwakti kawéntenan genahipun i sawang. Nah.